Cih, sini, udah gua aja yang nyapu. Ya, ini. Ya, kagak usah, Bang. Bang, lu nggak bersih lagi. Cih, udah sini ngapa? Gua yang ngepel, ya. Ini. Cepetan. Ya, nggak usah, Bang. Ngepel segala, ntar sama lu nggak bersih lagi. Males gue. Cih, sini ngapa? Gua udah ini yang cuci piring ya. Udah kagak usah. Masa lu bantuin gua cuci piring? Kalau kagak bersih lagi. Hah. Ah, santai dulu dah ah. Gini mah. Nah. Terus Bang, lu begitu. Enak-enakan lu ya. Santai-santai lu. Ini repot bantuin kek. Nyapu, ngepel, cuci piring. Bantuin apa? Jangan enak-enakan lu nonton TV. Lu juga pengen. Mau gantian sama sana lu. Au ah.